Almanya'da bir üniversitede İngilizce öğretmenliğinde konuşma korkusu üzerine doktora tezi yazıyorum ve çok dilli çocuklarla birlikte çalışıyorum. Toplamda 4 dil biliyorum, 5.'yi öğreniyorum. Yani yabancı dil konusunda pek de fena sayılmam. Bu videoda size A1 seviyesinde İngilizce kısa bir hikaye okuyacağım. Siz de benimle eş zamanlı dinleyip sondaki soruları cevaplayarak kendinizi test edebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. A rainy day. Today the weather is rainy and cold. Sarah looks out of the window and sees dark clouds in the sky. She wants to go to the park, but she cannot. So she stays at home. First, she makes a cup of hot tea. Then she sits on the sofa and reads a book. In the afternoon, she watches a film with her little brother. Later, their mother makes soup for the dinner. Sarah likes sunny days more, but she also enjoys quiet rainy days at home. Question number 1. How is the weather today? Question number 2. Why does Sarah stay at home? Question number 3. What does Sarah do with her little brother? Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Cevaplarınızı kesinlikle aşağı bekliyorum. Daha fazla böyle video karşınıza çıksın istiyorsanız beni takip etmeyi düşünebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.